Dâremma, Bib, carana ngodi'in atè? Ngodi'in atè sè palèng ghâmpang adalah mabânnya' maca sholawat. Billahi karrir dzikra wasfi Muhammadin kaima tuziha anil qulubir rana. Dhâbuna Habib Umar, mon terro atèna sampèyan dâri karat, matèna atè ka'dinto terro odi', pabânnya' asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor dua, orèng mon la semma' ka rèng soleh kalabân sala sèttong dâri empa' ghellâ' apa? Èsapora dhusa. Dhusana sampèyan èsapora. Bâjângaghi, nganèka nèka. Ghun toju' nganèka. Bâdâ malaèkat tugassa nyarè orèng sè toju' bi' rèng soleh. Sè adzikir, toju' neng majelis dzikir. Ala inna lillahi malaikatan yatufuna fit turuq wa yaltamisuna ahla dzikri, fa idza wajadu qauman yadzkurullah tanadau halumu ila hajatikum. Mon bâdâ orèng akompol nga' nèka, malaèkat nyarè. Mon la bâdâ, nyellok dâ' ka sè laèn. Na', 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 yâ. Neng Ambunten, neng dhisa ka'dinto, neng pondhuk ka'dinto, bâdâ pangajiân. Sadhâjâ kompol neng attas sampèyan. Coba nangalè ka attas, tangalè. Ijo-ijo nèka, tangalè, Mbah. Alhamdulillah. Malaèkat. Nah, malaèkat ka'dinto dhing la marè abâli. Dhing malaèkat ka'dinto abâli pas ngoca'. Allah atanya, "Min aina ji'tum?" Dâri dimma, Cong? Ajunan lebbi onèng, Ghustè Allah. Dâri dimma? Èjâwâb bi' ulama, anapa Allah ma' atanya ka malaèkat, jhâ' rong Allah Maha Tao. Anèka dhâbuna ulama, perhatianna Allah dâ' ka orèng sè ahli dzikir. Anapa Allah ma' ghi' tanya? Allah perhatian dâ' ka orèng sè ahli dzikir. Marè ka'dinto pas atanya sè malaèkat ajâwâb. Dâri ambana ajunan, yusabbihunak wa yuhallilunak wa yumajjidunak. Atasbih, adzikir kabbhi. Terro apa? Terro sowarghâ, ya Allah. Rèng-orèng. Mènta apa? Tako' dâri apa? Tako' dâri naraka. Pas Allah adhâbu, "Saksèyaghi sadhâjâ." Èdingngaghi, dhâbuna apa? "Sadhâjâ sè hadir èsapora dhusana bân sèngko'," dhâbuna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir èsapora, ma' ghun sampèyan, wah, cilok sè sampèyan maso' mellè, iyâ, dhul-penthul, ro. Aro orèng juwâl penthul, noro' ka dinna', èsapora dhusa. Arapa? Polana humul qaumun la yasqa bihim jalisuhum. Mereka itu adalah satu kaum yang tidak akan celaka orang yang duduk bersama mereka. Mangkana malaèkat ngejjhit mon bâdâ ommat Muhammad paghi' maso' naraka. Mon sampèyan maso' naraka nèka malaèkat ngejjhit. "Oho! Rèng Ambunten, èngghi maso' naraka. Oho!" Dâ' iyâ malaèkat. Coma bisa, jhâ' rèng tar fatayatan, ghunju' toju' pas. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bi' ngakan essèna kothak arowa selamat datang, selamat menikmati rowa. Arowa èsapora dhusa. Ma' takèr ghi' maso' naraka, sara ghâllu. Èngghi, èngghi. Mangkana malaèkat ngejjhit duwâ' malaèkat nèka. Ngejjhit mon bâdâ ommat Muhammad maso' naraka, bân malaèkat ngejjhit mon bâdâ ommat Bani Isra'il bisa maso' sowarghâ. Isra'il bisa maso' sowarghâ, ngejjhit malaèkat. "Apo? Maso' sowarghâ bân, Ket?" "Oh, iyâ, ghun gitu, loh." Ma' bisa jhâ' rèng cè' malarat, ta? Tiket sowarghâ ghâbây ommat salaèn ommat Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer tello'. Aduh. Aduh. Atè panas ta' teng-dâteng. Pupuslah harapanku. Cukemmè kok la, yu. Èterrossaghi, na. Nomer tello'. Toju' mènè ka'dinto nè kenapa? Ta' osa, ta' osa. Ta' osa bit-abit. Apa nomer tello'? Èpatoron rahmat bi' Allah. Sè dâteng ka ka'dinto èberri' rahmat bi' Allah. Èberri' rahmat bân Allah. Èberri' rahmat bân Allah. Rahmat bân Allah. Apa manfaatta rahmat? Lanjhâng carètana. Bâktona ta' cokop. Nomer empa'. Apa? Èpatoron barokah. Orèng mon toju' bi' rèng soleh, cinta, sahabat, dhâddhi kanca, toju' otabâ nyebbhut mereka, apa? Maka èberri' barokah. Apa barokah? Èdingngaghi. Barokah nèka ghulâ segghut adhâbu, barokah nèka adalah ziyadatul khair. Mon bahasa Madhurâna adalah bujâ. Bujâ ka'dinto adalah barokah. Apa? Maseddhâ' odi' arowa nyamana barokah. Odi' nèka sè penting sampèyan bâdâ ghulâ, ghulâ neng ngeddhi'en maronggi. Maronggi èberri' bujâ, ghulâ ta' èberri' bujâ. Mon soro ngakan, ngakan sè kamma sampèyan? Boh, dâging. Mèlè kamma sampèyan? Boh, dâging kambing. Mèlè kamma sampèyan? Arapa ma' ta' ngakan dâging? Sanèka jhughân odi'. Odi' ta' kodhu soghi. Makè compo' dâri tabing, kor seddhâ' odi'na. Lakè ta' parlo ghântheng, makè la leng-celleng, kor sè penting lakèna. Binè ta' kodhu raddhin, makè la leng, sè penting. Mennang rèng lempo satèya. Sè penting ta' osa raddhin binè ka'dinto. Lakè ta' osa dheng-ghântheng, yu. Dhu, andi' lakè ghântheng nèka nyèksa. Mangkana dhâbuna ulama, makroh kabin bi' orèng sè palèng raddhin sadhisa. Makroh kabin bi' rèng binè' sè palèng raddhin sadhisa. Arapa? Kajhubâ'na rèng raddhin bâdâ duwâ'. Sèttong, sombong bân lètèr. Polana raddhin, èsoro kodhungan jo-ijo tandhâ, enjâ'. Aro kodhung 10.000-an, Pak. Lètèr. Soro fatayatan panas sakonè', dhu. Aro mon raddhin. Mon rèng jhubâ' jhur-nganjhur la. Ta' sella' mon rèng jhubâ' rèya. Sampèyan kan jhubâ' kabbhi, yâ? Ta' lètèr. Mon rèng raddhin rèya atojuwâ. Jhubâ'. Lètèr. Mon rèng jhubâ' makè la bâca la dinna' kor sè penting la toju' rèya. Èngghi, èngghi. Mangkana. Mangkana orèng ta' ollè kabin bi' rèng raddhin. Apa? Sombong bân lètèr. Duwâ' kajhubâ'na rèng raddhin apa? Sampèyan, Pak, mon kabin bi' rèng raddhin, apa? Sampèyan odi' ta' tennang, bânnya' sè alèrèk binèna sampèyan. Mangkana rèng ambunten cè' ontongnga, yu, andi' binè nga' bâ'na bâ' jhubâ' nga' rè. Ma' ghun ngabâs rèng lakè' laèn. Apa-apasan bi' bâ'na notop, yu. Bellè sèngko' ka rèng dinna' rè. Hah? Neng-enneng la bâcaan kola. Aduh, bahaya kok. Lha, Pak, dimma ghi' ghuru la. Barokah. Barokah nèka ziyadatul khair. Mon maso' ka ana', ana' dhâddhi soleh. Mon maso' ka lakè', lakè' soleh. Mon maso' ka harta, harta bhâkal dhâddhi sakonè' karasa bânnya'. Mon maso' ka binè, binè bhâkal dhâddhi binè sè barokah. Mon maso' kalakowan, kalakowan bhâkal dhâddhi sangona ibadah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, sè nomer lèma'. Apa manfaat toju' bi' rèng soleh bân cinta ghellâ'? Sè nomer lèma' adalah tadfa'ul balaya wal afat. Bala, musibah, anèka ta' kèra nyeddhing ka sampèyan. Pon, penutup. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ini lagi, penutup. Ma' lekkasan. Engko' akento' tello kalè bân ngoca' lekkas. Ta' bârâs bân, yu. Korang, jân. Terro abit bi' ghulâ sampèyan. Ya kala' manto, yu. Lha, Pak, dimma ghi' ghulâ? Pon, terakhir, èdingngaghi, Bu. Kalau duduk sama orang soleh, manfaat keenam adalah dijauhkan dari bala dan musibah. Èdhâbuwâghi Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad adhâbu, "Sapa orèng sè kennal ka rèng soleh, la yakhaf ka'in man kan, ta' osa tako' ka sapa bhâi. La minal insi wa la minal jinni, ta' osa tako' ka jin, ka manossa, ka napa ta' osa tako'. Man arafna ma sayyabna wa in sayyabuna." Atena dâteng. Marè, Kang, molèya ko' la, Kang. Arèya polè sè ngater. Nèser lu illa, yu. Cè' co-koco, yu. Lebur ghâllu kala'. Maè kala', Pak. Sènga', sènga', sènga'. Sokona kadâ'. Èterrossaghi, na. Paya kok, yu. Neng-enneng, yu, neng-enneng, yu, terkem kok bareng. Èdingngaghi, ta' osa tako', la yakhaf ka'in man kan, la minal insi wa la minal jinni. Orèng mon andi' hubungan dengan orang soleh, nggak perlu takut. Itu loh istimewanya ulamanya Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tasarruf sè ta' èbâghi dâ' ka ulama Bani Isra'il. Anèka ulama'an Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Nyaman. Ta' osa tako' ka sapa bhâi, Bu. La yakhaf ka'in man kan, la minal insi wa la minal jin. Orèng ta' kèra ulama. Mon bâdâ orèng sampèyan mèmpè jhubâ', mèmpè jhubâ', mèmpè èkèkkè' orèng, èkèkkè' tèkos, èkèkkè' kocèng. Ma' jurukong akemmè, kan, ngghi. Bellè sengko'. Dhâbuna ulama, sampèyan ka'dinto mon mèmpè jhubâ' jangan takut. Jangan takut mimpi jelek. Mimpi jelek itu adalah nikmat. Mimpi jelek itu adalah nikmat kalau sampèyan kenal sama orang soleh. Mon sampèyan andi' hubungan bi' rèng soleh, mèmpè jhubâ' asokkor, jhâ' tako'. Jâgâ tèdung langsung acoba. Buh, buh, tello kalè ka kacèr. Kèng congo' mon bâdâ lakèna jhâ' cobaè. Buh, buh, ma' cobaè kok. Bânnè mimpi buruk, kejadian buruk terjadi ètampèlèng bi' lakè dhâggi'. Èdingngaghi, Bu. Mon sampèyan ka'dinto mèmpè jhubâ' asokkor mon andi' kenalan rèng soleh. Mon andi' acara nga' Fatayat ka'dinto, èpakennal ka kiai-kiai NU. Tuh, dinna'. Muri aku. Ghântheng kok, kan. Ta' ollè kabin bi' rèng ghântheng, Bu, ghi? Iyâ, mon watowa nganèka ta' ollè. Nèser sè ghântheng. Obâ keluar produk gagal nih. Èdingngaghi. Aduh, ta' rè-marè kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba dimma ghi, Guru. Mèmpè. Orèng mon mèmpè jhubâ' asokkor, mon andi' kenalan rèng soleh. Arapa? Dulu diceritakan ada orang datang ke seorang guru pengen mondhuk. "Abdhina mondhuk, ah?" "Enjâ', mowa jhubâ' ahli zina." Dâteng ka kiai. "Abdhina mondhuk, ah?" "Enjâ', ahli zina." Orèng soleh nèka andi' pandangan batin. "Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yara nadhiruna." Orèng soleh ka'dinto punya pandangan yang mampu memandang sesuatu yang tidak bisa dipandang oleh mata manusia. Arèya pandangan rèng soleh. Subhanallah, Bu. Nèka bâdâ sèttong nyantrè ka kiai, èojâ, "Enjâ', bâ'na bhâkal ahli zina. Bâ'na calon ahli zina." Dâteng ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Mongkon mon orèng nyamana Abdul Qadir ka'dinto, pastè lambâ' bân lebur masenneng orèng. Ngapa? Akhir dâremma Syekh Abdul Qadir ngoca', "Bâ'na ètarèma dhâddhi tang santrè langsung tèdung. Abdhina rèng jhubâ' ka'dinto, bârâmpa pesantren pon nolak ka abdhina jhâ' pon bhâkal dhâddhi rèng jhubâ', bâ'na ètarèma bân sèngko'." Maso' tèdung. Tèdung. Dhing tèdung amèmpè azina 70 kalè. Amèmpè azina, jâgâ langsung ngesot, ya, aduh. Enjâ' tadâ' neng kitab tolèsan dâ' iyâ. Akhirnya napa? Dâteng ka Syekh Abdul Qadir Jailani. "Kiai, bâdâ apa, Cong?" "Abdhina pamèta palèman bhâi." "Anapa?" "Jhâ' rèng abdhina buru tèdung ollè tello arè ka'dinto pas mèmpè azina 70 kalè. Tako' lagghuna abdhina pas dhâddhi orèng tokang zina. Ajunan sè jhubâ' nyamana dhâggi', Kiai." "Ella, Cong. Alhamdulillah, asokkor kakè mèmpè jhubâ'." "Anapa?" "Engko' tello arè tello alem mènta ka Allah ma'lè sampèyan ka'dinto zinanya itu dibuang oleh Allah, kèng sampèyan ka'dinto adalah qada mubram. Polana qada mubram, engko' mènta ka Allah èpinda. Kodhu terjadi, maka jadikan, ya Allah, neng dâlem mèmpè. Dhâddhi, mon azina ka'dinto, zina ka'dinto astina ollè kor dâlem mèmpè. Aselingkuh ollè kor dâlem mèmpè. Ngèco' ollè kor dâlem mèmpè. Bângal ka rèng towa ollè kor dâlem mèmpè. Mon ta' dâlem mèmpè, kennèng tapor kèlap colo'en. Anèka napa? Anèka polana ka'dinto èberri' syafaat bi' Syekh Abdul Qadir Jailani, sè kodhuna zina secara zahir dipindah oleh Allah di dalam mimpi. Anèka istimewana.